ado dalam apo tu yang ndak anu ke kapado kepemimpinan ambo misalnyo kan. Kok kurang adil kah, kok kurang iko kah, kok kurang itulah. Yang pertamo ambo minta maaf dulu. Jadi ayah, Haji, kok talompek ke, kok takasa ke, muncuang sagalo macam, yakinlah Haji itu di muncuang sajo nyo. Jadi labiah dari itu. Jadi ya, kok ado ke, tasuruah, taparintahan yang ndak anu rasonyo, itu hanya sebagai sekedar anu itu. Itu kawan-kawan lah tahu jo, caronyo awak, bana awak, ndak pandai formal-formal bana tu lah. Nah, jadi, kalau kurang dalam itu, minta maaf. Alih mama anu dia. Sama-sama. Kami pun minta maaf. Hendaknyo awak jan, memang KUA ko sajak dulu, entah baa lo lah, dengan ABCD ko ya. Setiap urang yang kalua di siko, dak ado nan sanang ati nyo doh. Dak ado nan sanang atinyo kalua dari siko. Iyo, iyo, ko merasakan ya. Ah, urang nan masuak kamari, ah, sanang ati. Artinyo, pengalaman. Taraso di awak, taraso awak bisa mambangun iko ko, walaupun sadonyo kan awak baru lah. Haji, Betil lah siko dulu, awak lah siko dulu. Memang lah terbudaya. Namonyo tu di ABTB. Kok beda jo mandi angin, kok panjang, kok samacam. Nah, mandi angin padahal tu sanang atinyo kalua di situ. Jadi, awak bisa mambangun iko ko. Haji Laila sanang. Mambangun keterikatan hati awak tu nah. Keterpautan ya. Tanyo nah urang lah kalua dari siko, sia. Nah, misalnyo macam-macam. Ustaz Rum. Rum, Darum, Yudi Dasar. Ini Jani lah pensiun lagi ya. Ini Jani. Habis ni dak tahu. Ada cok je kamari. Jadi pada intinyo itulah, awak bangunan hati awak iko kan paralu tetap awak anu. Yo, ndak ado urang manakan mah barana, cipek no, sapo-sapo macam tu. Ndak ado yang masuk ka hati. Mancuci piriang pagi ya, Mak. Ah. Ini kerajaan aja taruih nah. Ah, mancuci gaji misalnyo kan, kok tanu ke segala macam. Jadi itulah di siko gitu. Jadi kalau lah terbangun, alhamdulillah. Dan ucapan terima kasih ka Haji, ya lah, awak kerja samo salamo ko. Tapi nan silaturahim awak jan terputus. Haji sapo-sapo jo ambo di jalan. Walaupun lah jadi patek guna. Sapo-sapo jo kami. Sapo kan. Jadi itu yang penting kini. Di Haji, jan ado Haji sangko, oh, itu sama. Kami kahilangan kami untuk itu jadi ya. Nan sabananyo ya mamak kahilangan ya. Ah, cuma di nak muncuang sana kan. Tapi nan di hati, ndak ado lah. Dati bisa, Haji bisa menyelami orang-orang kalau selama itu. Jadi itu yang dalam sampaikan. Jadi, yang pertama, awak saling kerjasama, awak tetap bangun kesatuan hati awak. Walaupun berbagai macam tingkah, apa segala macam, tapi pada intinya awak satu ikatan. Jadi paham ya, Nah, jadi itu lah, jadi silau-silau jo kami, kami kalau ka situ tu, kami silau lah, jadi itu nak. Coba goreng, Haji. Kalau kamari, jangan lupa. Ah, jadi jangan sampai. Kalau pajaga nak masuk sekolah, jangan sama-sama. Ya, udah kan pulang satangah 3, ka siko dulu lagi jam 4, satangah 5, Ji. Bawa goreng. Bawa goreng. Goreng jenik tu dah. Goreng jenik. Dia galak. Iya. Jadi itulah kesimpulan awak taraso ayam ni dia Haji dan dia apa sama awak pun itu pulo. Iya. Besok awak bagarah ko bantuak, mungkin urang nampak dari tadanga di gua, "Ih, garah kudo sih, liko tu." Tapi awak senang tahu. Tapi awak nan tahu, baa kondisi awak di siko. Awak dalam kantua sih. Ndak ado, tapi pintu tu ilang leh. Nah, ado tadanga leh. Cipik-cipik. Kamu je. Kamu je. Ada sekali mulut itu. Nah, awak lamo di siko, daripado awak di rumah kan, itu yang mano batin awak gai. Oh, kalau di rumah, kepala Nah, awak jam 6, laki iya. Itu takalok. Iyo. Itu takalok. Kalau takalok jam 9 tu sampai dari jam 6 sampai jam 9. Awak sih manangih lo dah pindah di KUA dah. Wih, bacarontak ayak sari. Indak urang.